Ih, akka, nnan-ak yiwen iḥar, iruḥ ar ṭṭbib n uglim, neɣ le dermato. Bon, nniɣ-awen-id nnan-ak, meɛna-s mačči nnan-ak. Nnan-ak meḥsub ḥkan-d, ils ont raconté. Donc, yiwen iḥar, iruḥ ar ṭṭbib n uglim, axaṭer iɣelli-d ccɛer uqerruy-is, yugad ad yefferḍes. Dɣa yewweḍ ar ṭṭbib, yekcem ɣur-s, axir, azul, azul a ṭṭbib. Winna yenna-yas azul, d acu i k-id-icqan akkagi? Yenna-yas, a weldi, d ccɛer uqerruy-iw atan iɣelli-d, iɣelli-d, yugad yeḥbes, yugad ad ferḍseɣ. Yenna-yas, c'est normal, imahat d tiwertin i d-twerteḍ ar lejdud-ik. Yenna-yas, ala a ṭṭbib, yenna-yas, lejdud-iw jamais yiwen iferḍes, ur nesɛi ara akk yiwen lfamilya iferḍes, ama d jeddi, ama d jedd n baba, ama d jedd n wihin, ama d leɛmum-iw, ulac akk win nesɛa iferḍes. Yenna-yas, nekk ay d-yebda akka ad ferḍseɣ. Yenna-yas, ihi deg-k ara yebdu.